Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya TKW Cantik. Oke, kali ini aku akan mukbang lagi ya. Aku udah lapar banget. Mukbang apa? Ini dia, nasi campur ya. Menunya sederhana tapi nikmat. Oke, sebelum kita makan baca doa dulu ya. Amin ya rabbal alamin. Ya, kita makan. Bismillah. Oh, ada paprikanya. Kesukaan. Ada telur juga. Dan pastinya ada sambal. Udah lapar kan ya? Telur dadar. Mantap.
Aku udah lapar banget. Udah mau habis. Enak. Jadi ini aku baru bangun tidur, lapar banget. Alhamdulillah. Oke. Makasih yang udah nyimak video saya. Ikutan mukbang. Aku nggak bawa air, guys. Lupa. Saking laparnya. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.